สบายดี ไอ like a I cough like a dog lately. So if you are like me, it's because it's the Christmas อันนั้นของขวัญคริสต์มาสอันแม่นไอปีนี้ฮัน so it's พี่น้องโควิดคือกันหั่นแหละ so อันมีแต่พยายามอันกินน้ำหลายๆแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ไม่อย่างอีกเฮาอันนั้นมันหักบ่เซาเด้อนี่เด้อถ้ายามอกอยู่คอขนาดนั้นก็ได้ that helps put some balm and then I don't know but we are in the same boat I guess มันทุกคนอาการคือกันหมดเพราะว่าแม่นอาการคริสต์มาสตอนนี้นี่อาการอันนั้นพยาธิมันซื้อมันอย่างไรก็มี find out เบิ่งไป it's called adenovirus what I have adenovirus พยาธิอันนั้นที่ผ้าไอ so you're gonna be coughing a lot and this cough is gonna last for months because it's a Christmas gift that you know they're giving us right now but this gonna help okay อันนี้สิซอยคือกันฟาดสไลด์โจรต้องได้เอามาสูตรโจรตัวนี้นี่ it's my weapon it helps me with not having a lot of fevers อันนั้นก็ได้ so yeah just keep fighting this because there's no other way just continue bark like an old dog